Lagée nyang ka geuamanahkan lé gurée-gurée tanyoe, lagée nyang ka geuamanah lé nék-nék tu geutanyoe, neupeugah lé ureuëng awai baroe jih, udeb dalam donya nyoe beutatem mubagi, beutatem meugaséh-gaséh. Meunyoe basa ureuëng awai geukheun meuseuraya, artinya tamugotong royong sama rasa. Peue makna meuseuraya? Sama-sama tahu, sama-sama rasa. Ha, seudeh lagée seudeh, seunang lagée seunang. Cuman pergerakan nyoe baru bertahan, na amanah lé nék tanyoe baroe jih. Sabab meunyoe tabaca ayat Quran nyoe payah taterjemah lom. Ha, tabaca hadis payah tabuka tafsir lom. Tacok ju bahasa ureuëng jameun. Udeb lam donya nyoe baru aman, baru teunang geutanyoe. Bék tameubeunci, bék tameudeungki-deungki. Amanah ureuëng awai, ka han tajok, ka han tatem gaséh, bék tabeunci. Ka han tatem bri, bék tahina. Ka han tatem jok, bék sampai tadeungki. Ka han tatem bri, bék tajak bi peusuna. Nyan haba ureuëng awai. Pakon meunan nék geutanyoe geupeugah? Karena timbul peunyakét iri dengki dan lain sebagainya kon uroe nyoe, ka dari baroe jih-baroe jih. Di saat rumoh nyoe tapeugét, qil wal qal, bermacam saran dan pendapat, na nyang beutôi, na nyang salah, na nyang peureulée tapertimbangkan, na nyang peureulée memang ata nyan taabaikan. Meunyoe bit tapeuturot haba ureuëng mandum, mungken hana jadeh teudong rumoh nyoe. Lé ureuëng i luwa nanggroe, nyoe bak rumoh nyoe taulang lom. Nyoe kon péng ureuëng geudong mantong. Dari luwa nanggroe pat nyang na nomor HP bak kamoe, mandum kamoe telepon. Nyoe péng bak rumoh nyoe, na péng Norwegia, na péng Kanada, na péng ureuëng Eropa, bahkan ureuëng Amerika. Pat nyang na ureuëng Aceh, nyang na nomor HP, neukirém hai péng bacut. Kamoe foto rumoh nyan. Kamoe tanyong bak ureuëng luwa nanggroe nyang ka treb dalam rantau, ék cocok bansa Aceh, nanggroe meudaulat, nanggroe nyang bermartabat, nyang dihormati oleh semua umat, meunan dalam haba masyarakat. Nyoe pat teumpat geuéh. Nyang bék neupép-pép lôn peugah lôn ayat kudeungoe, nyang pép-pép kupeuleueh api. Ha. Meunyoe na pakat, kirém ubé na mudah. Cok nomor rekening BMU pusat, kirém. Ubé nyang na mudah ureuëng nyan ka neukirém. Nyoe inoe na péng awak Emirat Arab. Ureuëng Dubai, ureuëng Qatar, Arab Saudi, pat nyang na ureuëng Aceh. Bahkan na dari Yaman kadang. Na aneuëk-aneuëk Aceh nyang udeb ideh Yaman, udeb di Mesir, na péng-péng leubeh bak jajan teungoh geubeuet, ladôm geukirém bacut. Dub-dub nyang meurumpok, ka neukirém keunoe, ka tateurimong. Dan na nyang dari Asia, umumnya nanggroe Malaysia dan nanggroe Indonesia, baik nyang na di Aceh, leubeh-leubeh para peurantau Aceh nyang na di Medan ataupun di Pulau Jawa ataupun Sumatera, dengan tekad ta'awanu 'alal birri wat taqwa, akhirnya leumahlah nyata rumoh meuripée-ripée. Nyoe contoh. Contoh saboh. Nyoe teukeudi meunyoe na rumoh lam sagoe nyoe, walaupun bunoe tadeungoe na 200 leubeh nyang peureulée rumoh, nyoe kamoe hana meutangani lé. Oke, maaf, Pak Camat. Ha, kon gata, tapi payah tapeuaceh janjian. Ha, makna hana meutangani putra. Lagée neupeugah lé Teungku Sekjen bunoe, dan sabe-sabe ata nyan tapeugah, BMU kon tugaih peugét-peugét rumoh ureuëng. I kamoe BMU bék neupike ka leubeh rumoh. Lôn pribadi han patéh neujak u Jeunieb, mantong kuéh dibeulée. Nyoe ureuëng nyoe nyang ka geujak-jak geupike droe ku nyoe peudan ni na Istana Bogor saboh sajan ku. Tapi kon hai cupo meutuwah, ateueh balée, peureuséh rumoh nyoe. Nang ka jeuet ilong han teukeujot ku that. Watée lôn kalon ka lheueh rumoh, hana dapu, hana kama manoe, nyan ilong han teukeujot lôn. Pakon ilong ka meuthon-thon memang lagée nyan udeb. Ateueh balée jih, magun lam bilék jih, yak manoe keudeh bak kulah jih. Nyai dayah ilong lagée nyan buet kuplueng-kuplueng ijazah di ateueh uroe. Sehingga dengan masalah nyang lagée-lagée meunan nyan ka biasa. Adak jeuet, nyoe keu ukeue nyoe, andai kata meunyoe taneuk peugét, BMU cuman tugas menampakkan nilai sosial, dakwah Rasulullah jameun dengan para sahabat yang sudah lama tenggelam, akhirnya masyarakat geutanyoe terjebak dengan bermacam persoalan kejahatan karena didasari oleh rasa ketidakpedulian. Nyoe bèk tapeusalah gob. Nyang pat na Bapak Kapolsek, na Bapak Danramil, na Bapak Camat. Até tadrop-drop awak nyoe tajulok lam sel mandum tasoe sabé, ya kan, Abah? Pakon? Terpaksa. Tidak ada nyang kupu ka meukat sabé, terpaksa. Peue terpaksa? Aneuk geudeuk geupeugah. Na terpaksa dalam Islam, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha. Man pakon sampai terjebak dalam kejahatan? Karena lemahnya benteng dalam kehidupan. Hana ileumèe nyang sajan geuh. Hana benteng agama. Óh watèe hana benteng agama, terjadi masalah. Peue sabab hana benteng agama? Persis lagèe udép ureueng nyoe. Nyoe aneuk kakak nyoe mandum putôh lam pendidikan, beuet tam sikula han. Meunyoe bahasa Aceh bibi kan, bismillah tam Pancasila han. Hana pat tamusyawarah. Makna tan bismillah hana beuet meuikra. Óh lheueh nyan makna tan Pancasila hana tamat SD. Kiban tamusyawarah. Nyan meunyoe bit berikan ka keupake disebabkan mirisnya dalam hal sosial. Gasien geuh nyan, hana geureumpok jak jok aneuk bak beuet, hana geureumpok jak jok aneuk bak sikula karena keterbatasan dalam kehidupan. Yang perlu dipertanyakan, adakah benar dengan kemiskinan akhirnya kita hancur? Tidak. Miskin kaya nyan kon patokan dalam dunia nyoe. Tanyoe ureueng beriman, miskin diajak untuk bersabar, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr." Jadi bèk tuwoe-tuwoe teuh, "Raditu billahi rabba." Nyoe wajéb teurimong, meunyoe tanyoe ureueng meuiman. Lheueh tamucab dua kalimah syahadat, ka lheueh geupeutok, ka lheueh geupeubaiat jameun lé nèk teuh. "Raditu billahi rabba," nyan atau "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu biet makna paleng kureueng limong boh. Nyang phôn, meunyoe ka tamucab dua kalimah syahadat, "Raditu billahi rabba," wajéb ba sampai trok u alam barzakh. "Wa bil islami dina," hana pakat tuka agama Allah. "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," bèk jeuet keu peungkhianat di ateueh baiat geutanyoe deungon Rasulullah. "Wa bil Ka'bati kiblata," bèk gadôh-gadôh kiblat geutanyoe óh watèe taudép dalam dunia, artinya beuna taseumayang. "Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana." Sesama beriman, sesama Islam. Dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya udép ureueng meuiman adalah udép nyang bersaudara. "Al-Islamu kal jasadil wahid." Berita kemiskinan nyang geurasakan lé saudara geutanyoe di sinoe, lé mak tanyoe, lé kakak tanyoe, trok bak punyueng ureueng BMU. Adakah masyarakat nyang na di sinoe hana peduli? Mungkin Teungku gohlom deuh janji. Janji Allah beuh. Nyang ilong hana cocok jak peugah salah po nyoe, salah po jih, hai deungoe lé nyang ka peujeuet bak tadeungoe, meudeungoe teutan. Gadoh tadeungoe ureueng mupat rata sagoe.